Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan nga LC at taga Ilocos Norte. Ngam iti agdama, kat adda iti pagilian a Hong Kong. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Beth Cabanada, Campus Lara May Kaila, Mary Ann Orpia Paas, Guzman, Canceran, Cantalana family dita San Mariano, Isabela, kastamat kada Pretty Mary Palatao, kan dagiti dua akakabsat na dita Hong Kong, from Bunso. Bantulino family, iti barangay Maui, Alaminos, Pangasinan, from Charmaine Kalimlim. Ay ayatak unay a girlfriend ni Jonalyn from Bunso. Anak ko ada Ronalyn kan Gracias Medina kan asawak ani Arlene Medina. From Ronald Medina ti Solimania, Riyadh, Saudi Arabia. Shout out kada Joel Quilon, Grace Agtina Sales, Igorota, Rain PG kan Carolina. Kakabsat ko apadak nga OFW ijay Saudi, isu da ate Kari kan Kathy, kastamot ta ni Manong Oscar ijay Lebanon, kan ate Angelina ijay Hong Kong, kan family Datol ijay Amulong, Cagayan Valley from Gina Datol. Advance happy birthday ate Marie Fermato from Rosemary Villaseñor. Ay ayatan mi unay nga inami ni Mama Mila Nicolas Luga nga adda ijay Singapore, from Melowin Luga Jovelo from Saranay, Cabatuan, Isabela.
Ti Lungayo family iti Mountain Province from Kerubin Shuk. Prestosa family from Juliet Bartolome. My kids Zaira, Chen, and Clyde also to Iso family di Tabauco from Lovely Rose. Kakabagyak di Alcala Pangasinan, Cavite Candamortis La Union from Joan Oliveros. Shout out pa kada Abdullah Habibi, Jasmine Rivera, Ronel Fernandez, kan Bing Soriano. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Elsie. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan nga Elsie, balasang akpaylaang manang. Agmay may saak nga anak, kat jakon nakita ti amak, sipod kinaubing ko. Ada pwesto ni nanang ko iti tiyandaan, nga iso ti pangalalaan mi iti pagbibiyag mi, kastamutan apara iti panagadal ko. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi addaak paylaeng iti pagilyan tayo manang. High schoolak paylaeng idi. Ada akon anak ko. Nasapa kayo ita, nanang. Diyak pa'y nakaluto. Kasangsangpot ko ngamin manipod iti pagadalan. Siguro, nasapa kayo anak paibos iti lako yon niya. Wan anak ko. Ada nang pakyaw ka dagiti lakok anateng. Iso nasapa ka nakapaibos. Ay, nagsaya atan, nanang. Hustumot tapno saan kayo unay amabanog kan marabyan nga agawid. Wan nga rod, anak ko. Oh, kumusta mo ti panagadal mo? Ang mga nood ka sa pulam iti pagadalan nyo. Ibagamlaeng, anak ko. Ada nga rod project mi, nanang. Ada dagiti masapul mi agatangan. Awan problema, anak. Kakaiso na pinakyaw da dagiti lakok. Mababainak namin kada kayo. Kakaasi kayo na tumatao iti pagtagilakwan tayo. Amo ka nabambanog kayo, nanang. Iso nga rod nga agtrab-trabaho anak. Tapno maituloy mo ti panagadal mo. Iso nga igaad mo ti agadal. Taday talaeng ti maitad ko kan ka. Tawan mo't sanikwata. Nanang? Sa dino nga minti ayan ti amak? Saan ka di nga imbagakbatan kan kaanatayan ti amam? Iso di mon birukan pa'y anak. Bagi talaangan tinamnamaan ta. Awanan sa balipay. Di mon birukan ti awan. Siguro, nood da ni tatang. Sana kasto'y karigat ti biyag tayo anya, nanang. Siguro anak ko. Mabalin akasta. Sige, inakpay agpulas. Tapno matulungan kay di kusina. Nanang, mapana ko ni Jay Skwelaan. Sige, anak. Saan kayo kading aglako ita, nanang? Mapanak to inton madamdama anak ko. Kas lang amin maulawak. Ha? Nanang, ang mga nonyamot daytan. Kaya tyo kading ipan kayo di ospital? Ay, saanan anak. Iyan na naklabiit. Mapukaw tumat lang daytoy. Nanang? Alakit din. Mapankan iji pagadalan. Ang mga numala daw kapay. Sigurado kayo Awan lat exam ko ita. Sana ko man nasumrek. No talaga amaditirik nayo. Saan kayo namang lukat iji pwesto? Agina na kayo laangan. Urayan dak tagawi dak adago sa paman amalpas ti klasek. Sige anak. Dinak pagdanagan.
lustatan ni nanang. Madanaganak. Sabali nga mintilanga na itay pinanawak. Masyanak unay kankwana. Gapula ang iti ayat na maituloy ko ti panagadal ko. Mababuson ti bagina iti katatrabaho. Ay, Hoy, my friend. Anya ti mapaspasamak kan ka? Itay pa napaliw ko akasla. Naunag ti pampanunutan. madanaganak namin kaninanang. Imbatik namin iti balay ang maululaw. Ala, kasta ka di? Isumat lagay makasta ti jar mo. Imbag man ta naka-examine ka pa eh. Wan nga rod, no saan lang nga exam, jak ko man simrek. Ala, mapanta nga ro na di kantin tag lunch tan. Sana bale. Apa man na malpas ti klase. Ika gumam ta gawid na dagos. Amukmat kat mo kasano ti kapatagkan ka ni mother. Amumot ada kami laangan ti agkapamilya nga adda titoy. Sipod pimanaw ni nanang iti lugar da di ubingak pay. Awan ka bagyan mi ditoy. Jak lakit di maklon na dadak sa mapasamak ka ni nanang ko. Maawatan ka, friend. Wala nga ro dun. Mapantan, iji kantin. Asidag ako ni Jipalay mi. Sapay ko matada ni nanang di tabalay. Imbagak mo't kan kwa na asaanan amang lukat pa iji pwesto no talaga ama ditirik nana. Nanang! Ada kayo ka di dito'y balay? Nanang! Ni, saan magayam anak kasara to'y balay? Nanang! Ayan nyo! Elsie, balasang ko. Ni, apay ka di tatapulon? Ay na, balasang ko. Intaray dagiti kaaruba ni nanang mo itay sa ospital. Anya? Wan, ang kasurutan na ni nanang mo sa ospital. Sige tata, agyaman na kada kayo. Mapana ko ni di ospital. Anak ko, Nanang, apay adi yung imbaga kanya ka na bayag-gayaman nga damarikrik na ayo. jak kayat nga agdanag kapay, anak. Gaano ba nga mo yung adagayam sakit yo? Apay adi yung bagbaga. Tapno na ipadoktor kayo kuma. Elsie, anak. Nagasaok ni doktor. Nabayagayaman nga da sakit ya leukemia. Hindi ba'y kumanagagas kayo, nanang? Ang maapay adiya inaramid. Saanan, anak ko. Matayak tumutang. Saan kayo agsawi, tikas ta, nanang? Diyak kabala na mapukaw kayo. Kasano agtalangan? Kamalam, anak. Agmalin ka kuma, anatikar. Saan ka di? Aday tatiin surunggan ka. Manipod kinaubing mo. Nanang! Ada, kaya't kung ipudnukan ka, anak, maipapanday ito'y iti amam. May papan ka ni tatang? Saan ka di ako na yung anabayagan anatay ni tatang? Saan? Apon no dayta, anak ko. Naglibakak kan ka. Si Bibyak pa'y ti amam. Anya? Amok
Adya ko nagbayapay. Iswanas ka na ama-amo-hamon ti kinapudno. Si Bibian, ti amam. Tinagan na kat Carlos. Ada iti maletak. Ti kompleto anagan na kan address na. At damat lang ijay. Ti birth certificate mo anak ko. Amang ipanagna nga anak na ka. Sa pulam ti amam. Kat dawatam ti rabrabangam kan na. Diyak kaya di mapanityayan na nanang. Diyak kaya ta makita. Kalbusan di pa nang baybayanan kadatay tinabayag a panawan. Sika lang di kayat ko nanang. Kinaban mo si Karbag, anak ko. Sa anak, akanayon nga day titandam. Pakawanan anak. Ipakukan ka. Mapan ka. Iti ayan. Iti Nanang ko. Nabayag-gayaman nga ilimlimad kanyak ni nanang ti sakit naman ng Emmy. Kat ididimmi karmanan daytoy, naladawan ti amin. Uray kasano ti ayat ko ang mapaagasan pay ni nanang, awanen tinaaramidan dagiti doktor. Sakbay apimusay ni nanang, impudno na ti amin maipapan iti amak. Da kami gayam ti immo na a pamilya ni tatang, gapo ta nagkasardak ni nanang. Baknang ti pamilya ni tatang. Saan da akayat ni nanang a maikamang iti pamilyada, gapo ta nagtaod iti nakurapay a pamilya, iso a pinagsina da ida. Ni tatang ngamin ti tipo ti lalaki asaan a makatakder iti bukod na asaka. No anya ti indiktar ti inana, iso ti surutan na. Gapo iti buteng ti inak nga alaendak no maipasngayak, pimanaw ni nanang iti lugar da, kat impas ngaynak iti dimmakkelak a lugar. Binirok ko nga ro dagiti imbaga ni nanang apam maneknek, asya kat putot ti amak. Dito iti imbaga ni nanang anang idulinan nakadagiti papeles apam managnak asyak ket anak da ken ni tatang. Ha? Daytoy tay birth certificate ko. Ket daytoy mo ti marriage contract da ken ni tatang. No kasta pudno amin nga impudno kanyak ni nanang. Adamot dito'y tinagan kan address ni tatang. Diyak ko makayat ti mapan iti ayan na. Ngam isumat ngamin tikid daw day dinanang. Sakbay apim musay. Sa bagay,
Kaya't kumot ama-am-amo ti amak. Makamu di tan no bigbigan na kung saan. Tinapatag, makita kun iti personal ti amak. Sigurado ka kanina dahi tapang ngandang mabalasang ka. Unta tapulon, jakmot masango nga imatunan tinaibati kanyak ni nanang apwesto di tiyandaan. Iso nga ilakok laangan kada kayo. Amok ama asikaso yu na imbag. Kan saan kayon asab-sabali kada kami kan ni nanang. Adya karon ti planong balasang ka. Kalpasan na may lakom ti pwesto ya. Kayat ko nga ituloy ti panagadal ko, tata. Kayat ko ti makaturpos. Taiso da ito ti tartari gagayan ni nanang ama pasamak. Kan kang runaan na, sa pulak kano ti amak. Andya, sa bagay, karbangam da ita balasang ka. Ang masapul ang nakasagana kay tanyaman ama pasamak. Di mo amo, nuwan niya ti kapanunutan ti amam. Sapay damag ko kat adan sa kanon sa bali a pamilya na. Naisagana kon ti bagik para iti dayta, tata. Amok adinak baybay anti Diyos. Jakmat idariribuken. Kayat ko laang ama-am-amo ti amak. Kayat ni nanang agastusan na ti panagadal ko. Aging ga iti makaturpusak. Sige, siya kung timanggatang iti pwesto yaw balasang ka. Tanda mo ti anak ko ang mangimanihar. Di ka agdanag tataripatun mo na imbag. Tapno saan mo ta masayang tinagbanugan kung pakakitaam iti daydi inam. Agyamanak, tata. Mala, tarabayan na ka ti Diyos iti amin na plano kung aramidam balasang ko. Naimbag amalam yun, nana. Ada ka din ni Sir Carlos? Ay, kasta mo kang kabalasang ko. Anya ti masapol mo ka ni Sir Carlos. Kaya't ko lang kumamakasarita, nana. Ay na, kapampanaw na balasang ko. Napan iti restaurant na di sentro. No, kayat mo, ni mamlangan ti kasaritam. Wano saan ti anak da? Ada di taunag. Ay, saan na, nana? Ang mga makaisturbo akpay. Ano kasta nga ron? Mapankalagan iti restaurant ni Sir. Sigurado ka day jay. Pasaray maladaw nga agawid. Kasta ka din, nana. Sige nga rod, nana. Mapanak laangan ijay. Ibagayo laangan no sa di nga abanda. Tamapan ko laangan sarakan ijay ni Sir Carlos. Ay, sige, balasang ko. Daytoy gayam ti restaurant nga imbaga ti nakasaok abakat iti balay ti amak. Dakkel, kan madlaw aklas a restaurant. No kasta? Pudno ti imbaga kanyak day di nana, abak nang ti amak. Sa bagay, oray ti balay da, nagdakkel. Pakakitaan at talaga abak nang da. Kastoy gayam kasaliwanwan ti biyag ti amak. Agraman ti pamilya na ita. Ngamda kami kaninanang. Puro rigat tinapasaran mi. Tinasayaat. Birukak ti amak.
naimbagnal daw yo. Kaya't ko makasarita ni Sir Carlos, sir. Siyak ni Carlos. Anya ti may paay ko kun ka, iha. Ha? Da kayo ni Sir Carlos? Wala iha. Siyak nga rod. Mada ka di masapul mo kanya. Umay ka. Agtugaw ka, iha. Agyamanak, sir. Siyak ni Elsie, sir. Anak ni Mina. Mina? Sino ang Mina? Siyak ti kakaiso na nga anak kiyo ken ni Mina. Apay ngay may ka dito eh. Pumanaw ka. Diyak ka mamut ibagbagam Amina. Adto'y ti birth certificate ko amang ipanagnak nga anak dak ken ni nanang. Kat adto'y mo ti marriage contract yu amang ipanagnak. Nagkasar kayo ken ni nanang. Kat da kami ti legal a pamilyayo. Angon. Anya ti masapol mo. Apay nga imbay ka dito eh. Diyak kaya't amamuan ti pamilya nga anak ko iti sabali a babae. Unay kayon. Kasta ti bagayo kanyak. Kalpasan ti mano atawan a binaybayan da kami ken ni nanang. Permi arigat ni nanang anang isaksakad iti panagbiag mi. Aging ga iti nagsakit. Kat pimusay. Anya? Pimusayan ni Mina. Juan, kat imbilin na kanyak abirukan kayo. Tapno kidawag ti obligasyon nyo kanyak nga anak yo. Anya ti kayat mo. Ibagam ta ipaay ko'y tamat lang. Mano ti kasapulam. Sinapol kayo. Taiso ti kiddaw day dinanang sakbay a nagsat ti angas na. Ngamjak kasapulan ti dakkel agatad. Kidawak laeng asuportaran nyo ti panagadal ko. Aging ga iti makaturpusak. Ikan nakiti panawon kong agpanunot no anya taramida. Ngam na ito ti tantanam. Diyak kaya't amamuan ti pamilya nga tasabali nga anak ko. Naawatam. Iti panagkita mi iti amak manang Emmy, dinaaklunan nga amam muna day dinanang. Agingga idi impakitak amin apam managnak at talaga nga anakdak iti day dinanang. Nasakit dagiti insawang ti amak. Ngam nagbalinak anatibker, kat inlaban ko ti sang kabasit akarbengak. Agingga nga ison a mismo tinangibaga nga aramidan na ti amin tapno matulungan nak. Ngam tinasakit, di na kayat amaamuan ti pamilyana nga adda sa bali nga anak na. Imanugot aklatan manang Emmy, tati adda iti panunot ko, ang mga nudumtang tumatlaang ti panawan ang makaamiris, kat iyam amunak iti pamilyana, tapno agbalin kamin amay maysa a pamilya.
Sir, kakampay iti restaurant ko. Kas may sa working student. Iti kasta, may tuloy mo di panagadal mo. Kan makapagtrabaho ka mo kabayatan nga adal ka. Di kagdanag, sakti makamo iti amin na gastos mo iti pagadalan. Agyaman no kasta. Sa akong ti makamamang ibagay ta asawa kan kadag iti anak ko. Nukas pangarigan umayda dito katagdamag da. Kastamot ngayam amuka kadag iti trabahador dito restaurant kas may sa trabahador matlaeng. Maawatak, sir. Sapay lakuma, tanalawag kan ka ti amin. Diyak kayat nga dati makatakwat nga anak ka. Diyak kayat amadadaal ti pamilya. Una yan ti panangyayali ka kayo iti pamilyayo. Diyo kaya't ama perdi ti pamilyayo. Idinto tasyak. Nabayagan a pinerdiyo ti biyag ko. Ti masakbayak. Ada na isang ratapag na edaan dagiti agtrabaho dito eh. No kayat mo, ejay kamatan nga agnad. Sige, umanugotak. Nalawag mo't siguro timbagakan ka. Katsapay kumatawan ti rumswa aparikot. Bayat ti kaadam dito eh. Hi, siyak ni Dan. Si kagantim baga kada kami ni Sir Carlos sa Baro Akadwami. Uwan, siyakmat ni Elsie. May sak a working student. Nakipakpakaasi aklaan ka ni Sir Carlos. Numabalin nga agtrabaho ak dito'y kabayatan nga agad adalak. Uwan, kaya't ni Sir Carlos ti kasta. Kinapudno na, adon tinatultulungan ng estudyante tapno makaturpos dalaan. Ado pa dagiti charity at tultulungan da iti pamilya na. Kasta ka di? When Elsie, nasingpat ti pamilya ni Sir Carlos. Kasta mo tan dagiti anak da. Nasisingpat da kadagiti trabahador da. Nabayag ka din kadakwada? Medyo. Sapay ko matamaanusam ti trabaho dito eh. Tapno makatulong iti panagadal mo. Narwamak matitirigat. Amo kakabaalak ti agtrabaho, bayat nga agad adalak. Nagasat ka ta dito ti simrekam. Amok, sigurado ang makaturpos kay ti panagadal mo, Elsie. Sumagmamanon abulan ngagtrabaho ak dito restaurant ni tatang. Ngam isupay lang ti trato na kanyak. Diyak pulos marik na ngay bilang nak nga anak. Amo kadumtang dagiti apasamak. Kunak no kabaalak. Ngam kasla kayat kunti sumuko. Masaksakitan tunggal makitkitak idaasang kapamilya. Makitkitak no kasano kalailo ni tatang iti pamilya na. Nang runa iti asawa na. Iap-apal ko day dinanang. Siguro, no sandaan nagsinay di. Nalabit, da kami kumakaninanang ti adda iti kasta kasasaad. Saan kumana sa paapim musay day dinanang? Nanang, inaramid ko namin na pagayatam. Ngam kasladya akong kabaalan. Dumtang matgayam ti panawin asumuko ti puso ang masaksakitan. Pakawanan nak nanang. Ngam panawanan, tapno ti masakbayak mo ti panunutag. Amo kakabala katunuyan amin at tartari gagayak. Mabaan iti bukod ko apa nagsalukag.
Adya akong kasapulan ti tulong ti awan puso na nga amak. Pumanaw akong dito eh. Katsak to nagpagpakita pa iti oray kanuman. Kalpasan dagiti na ipudnom kanyak, Elsie. Di ka mababalaw. No kasta tagbali na pangadang mo. Talaga adya kabaalanan dagiti makitkitak. No kasta nga agkukuyog dang agpapamilya. Maawatak ti marikirik na, Elsie. Talaga nga awanan namnama nga agbaliw pa iti trato kanyak ti amak. Iso nga imanugotak iti singasing na nga agtrabaho kan agyanak dito eh. Kunak no dumteng to ti aldaw. Nga ipudno na ti amin iti asawa kan anak na. Bareng maaklundak. Kat agbalin kamin ang may sa pamilya. Ngam nagbintutak. Taging gaita. Awan apulos nagbaliwan ti amak. Kat, anya ti plano mita? Agmero ka kiti panggadak. Agsardangak pa lang nga agadal. Tapno makaurnungak. Kat maituloy kong tumatlaang ti panagadal ko. Elsie, no kayat mo? Kasarita tanimanang ko. Kidaw katulungan na ka nga agabroad. No kayat mo? Ha? Agpaiso, Dan? When Elsie, mabalin na ka nga ibirukan iti employer ni manang ko di Hong Kong. Adon dagiti kakabagyan may natulungan na. Kayat ko, Dan. Kat itapay laang, agyaman akon kan ka. Awanan yaman na. Iti kabayag ti panagkadkaduatan dito restaurant. Napanagnaga ka na sayat ka tao. Masyanak unay kan ka. Nang runay di impudnom kanyak nga amam gayam ni Sir Carlos. Hanggang amok akabailam day ta, Elsie. Kabaalak, Dan. Day dinanang tinagbalin nga inspirasyon ko. Tapno agbalinak anatibkar amang sarangat kadagiti panubok ko iti biyag. Katagyaman akmat iti Diyos. Taim pa ay nakamakatulong kanyak. Agyaman ak unay, Dan. Pimanawak nga rod iti restaurant ti amak manang Emmy. Kat jakon nagpakpakita pay iti amak. Amok amaragragsakanен, taawan akon iti poder na. Tinulungan nakmat ni Dan ang nakisao iti kabsat na, tapno makapanak iti balasi utaaw. Kat napagasatan nakmat manang Emmy. Ita, adda akon dito'y Hong Kong. Nasingpat dagiti amok, takabsat matlaang ti amo ti manang ni Dan. Amok ababaan iti panagtrabahok ditoy, makaurnongak ton manang, kat no dumtang to ti aldaw akayat kon nga ituloy ti panagadal ko, adanton na anay agastusak para iti dayta. Agtultuloy met ti komunikasyon mi ni Dan, kat isulaangan ti pakadamdamagak, no anyan ti mapaspasamak iti amak ken iti pamilyana. Aging gaitamanang adda dagiti gundaway nga isang sangitak ti napasamak iti inak ken ti saan apanang bigbig kanyak ti amak. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Elsie. Elsie, pagayam ko. Pudno anakas ang tinagbalin akasasaadyo iti inam.
iti likodan ti kinapudno, ada kayo gayam ti legal a pamilyana. Dayawag ti kinatibker mo pagayam ko. Kat nasupapakan dayta, babaan iti napintas agasat asimmang baykan ka. Amok adumteng tumatlaang ti panawan, amasukatan iti ragsak, tiliday, amapaspasaram ita. Yat nagmo ti pamakawan mo iti amam, tapno nalaglag ang tiriknam, iti panakigasang gasat mo iti biyag. Alakastan, kat agyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi.